4 albergues que están justamente distribuidos en puntos estratégicos considerando las zonas de riesgo. Hasta hoy, o en lo que va de la época invernal o de la ejecución del plan invernal, únicamente hemos tenido la necesidad de habilitar 3 albergues. Momentáneamente se tuvo habilitado un albergue en El Rosario y otro en el municipio de Mianguera, ambos del departamento de Morazán. Ya las familias que en algún momento se albergaron en estos lugares ya han regresado a su lugar de habitación. A la fecha únicamente tenemos activo el albergue de Cangrejera en La Libertad, en el municipio del Puerto de La Libertad, que es justamente donde tenemos las 7 familias, es decir, 19 personas, a las que ya se les está dando toda la atención requerida.